Haleluya. Matay tayo tiya po, kabsat. Ket sakbay nang arot ka baka malipatan manan, nagitag birthday ta nga December, may datu isang wananen ta kablaawan kini kararagtay dan. Birthday celebrant ti December. Adudan sa. Ano? Na? 25, 21, 20, 4, 25, 22, 17, 19. Ay, di mo. Okay. Matay tayo tiya po. Haleluya. Diyaman tayo kinapo Diyos kitawatan nga kabsat nga tumakder siya tunggal may say ready yo kiti kwa pag yukur tayo tumakder tayo damin tayo kararagan tayo dagiti kabsat tayo. Hallelujah. Thank you Jesus. Apo may kami ken ka nga si papakumpaba agyaman kami o Diyos iti daytoy manan nga gundaway. Agyaman kami apo ti panangaramid mo nga itapo nga gundaway ket agmay maysa ken nang nangruna po Dios nga kablaawan ken makipagyaman ken makipagragsak kami ken nang nangruna po iti panangibabait mi kadagitoy po nga kakabsat iti panagkasangay da po ita nga bulan. Urepay kadagiti kakabsat mi po nga nalibtawan ti panangikararag panang celebrar mi panang kablaom mi po di napanabulan. Lord, talay ko ken ka kadagita imam. Katagyaman ti pamendisyon mo kadakwada. Uray pay kadagito po nga kakabsat. Anyama nga sitwasyon apo nga agdama nga sitwasyon dama o Dios nga paspasarenda ken uray pay tinaglabas apo kadakwada manipod ti pannakayanak da o Dios. Aginggan na kadagiti aldaw nga pannakadanon nga na pannakainayon ti baro nga tawen para kadakwada o Dios. Katagyaman apo iti panangaywan ken panang bendisyon mo kadakwada. Uray pay no uray pay na imbag uno dakas iti panagkunada apo ngem dagitoy o Dios nga banbanag nagtitimpuyog da para ti pagimbagan apo dagitoy nga kakabsat. Madaydayaw ka apo nga nang nangruna o Dios nga pagyamanan da ket iti panangisalakan mo kadakwada. Ti panangbirok mo kadakwada o Dios. Ken ti panang pagundaway mo kadakwada tapno awaten da na po Jesus kas manubot kin mangisalakan da ket pagbiyagan da daytoy iti panagbiag daw Diyos, iti panakaisalakan da, panakapakawan dagiti basbasol da, inuray pa iti panakapaimbag o Diyos, dagiti masaksakitan da apo. Madaydayaw ka iti kan kanayong karod o Diyos, itagay ko ken ka, ikamang ko ken ka apo, dagito yung kapsat uray pa iti may representa o Diyos, nga dayo kada kami, agyaman apo iti panangaywan mo, dagito apo nga kakabsat. Madaydayaw ka, pilantanok ka iti kan kanayon, nakaskunada apo, nakuna ni Pablo ti Romans chapter 8, if God is with me, who can be against me? Awan to, Diyos, ti mga ano kadakwada. Awan to, ti mga dadaal kadakwada. Ore siya sinuman. Uray pa iti sakit. No dikit na baknang dao, Diyos, ti salunat. Uray pa iti kinapanglaw. No dikit dinarang ayda, ti suaming aspeto iti panagbiag. Karod apoy kamang ko ken ka, dagito nga kabsat, ket nakalalagiptok para kadakwada apo Diyos. Iti panagkasangay da, ken uray pa dagiti naglabasen. Agyaman apoy iti pamendisyon mo kadakwada. Bukang marot apo ti dayaw, gloria ken panagyaman, amay gapoy tinagan na puming Jesus. Amen, amen, hallelujah. Okay, tumalyo tayo dyan. Kahit kantaan ta kayo, kaya magurepe lang. Ay, pala po ang panaw. Takablawan ta kayo, iti happy birthday, kaya ni Yukor, kaya nabrasaan. Arakupon, no nanyaman pa'y, kada kayo nga masiknan, kada kwadakin datay amin. We are one family, kakabsat. Okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Awanan mo pan mga blawan, kabsat. Ala, awan mabalin. Kastanto pang amin. Awang mangirugi ngamin, kabsat nga tatayo amin. So, kustong walag birthday ka, kastanto ta. Tatay ngamin amin, kakabsat. May mesa tayo nga pamilya. Amen. Thank you, Lord. At nag-prayer request ni Missy, ti kasinsinta kano nga ni Eunice. Ket ikararagan tayo, kakabsat, ibabay tayo ti kararag tayo, ket kuna kanon ti doktor nga awan kanon iti pag-asa na. Ngem, awan na po Diyos at na pag-asa. Amen? So ikamang tayo, nyaman iti kayat na po Diyos nga mapasamak iti biyag na ngem nang nangruna nga ti maagasan ken ko anak iti na spiritual nga panagbiag na. Ibabawit tayo ngorot kaabsat. Amami yan, santuan, umay kami ken kaapo nga si Papa Kumbaba. Ikamang miken ka, ti may sakapsat, apo, ni Eunice, katagyaman ako Diyos, ti panang sagid mo, ken kwa na, panang patay mo taman nakabalin nga imam. Anyaman, sa dinuman nga ayan na ita, anyaman nga kasasaad no Diyos. Ti doktor, apo, ket mabalin, wano kunanan nga saanen, nga maagasan pa'y awan pag-asan. Ngayong apo ken ka, ti pakakitaan mi pakasarakan, na o Diyos itinamnama. At Lord, ipatay mo taman nakabalin nga imam. Katagyaman ti panang sagid mo ken kuana. Aramatem urepay katagiti kakadwa namang bambantay ken kuana patib keren dati pamati daw Diyos kitagtalek dalaeng ken ka. Ket apo dinggam ti kararag tunggal maysa kada kami. Anyaman ti pagayatam apo paypaay ti panagbiag na ngano awan nga talagan o Diyos itinamnama pay tiyempon nga laem. Apo ipaay mo iti panakaawat dagiti mapanawan na nga pamilya ken nang nangruna kadi o Dios agasam tinang spirituan nga panagbiag na. Katagyaman apo ti panagtignay mo ken kuana. Urepay kadagito yung kaabsat apo nga mangikarkararag ken kuana itagon daway sa sinuman nga nagtimak nagsao may paay ti kararag ken kuana. Agyaman kadinggem apo Dios ti kararag na. Madaydayaw ka apo iti kan kanayon. Narod apo ingkam manen iti panagdingeg panagadal ti saom ket ipaay mo apo Dios ti panakaawat. Ipaay mo apo iti nadyusan kapan nakinasirip ken panakaawat tunggal maysa kada kami ket tadipen mo si Papa Kumbaba nga paaramat ken paydalan ken ka ket ngarot apo kukam ngarot ti suamin bendisyonam apo Dios tingkam pag-iinadalan ka saom apo itangagon daway dagitoy apo iti kararag mi amay kapoy tinagan na po ming Jesus. Amen. Amen. Okay, saan ko na nga paypayagan kakabsat aglalo no na intunaran titunggal may sakata tayo nga awan sa bali nga aramitin na ken haan kayo nga sasao kung nagtutungtong intunaran nyo ti sao ti apo apabalaeng ti nagpanagsao. Ket atupay dagiti aramitin tayo. Ket ipalagip ko secretaries ububing ken nagtutubo ken adults na plastaryo kuman na isagana kuman dagiti nagnagan tapno agbibinunot ti madamdaman. Madaydayaw na po Dios. Tapnohan ko na dagito lat timang ibayagan. Okay? Naisagana yo kuman, hangisop pakariribukan nyo tano. Di yun naisagana pa, hangisop pakariribukan nyo, pangpangasiyo, agadal tayo ti sao ti apo. Kaya ito yung may naisagana, bakit? Isunto mangi damdaman tulatan. Basta imutektekan tayo ti sao ti apo. Dito yung taga Roma, Kapitulo 5, versikulo 12, aging gana iti 21. Ngayon may salaan nga versikulo ti Isaok, muna ibasak dito'y, di verse 19. Kastoy ti kunana, Romans chapter 5, verse 12 to 21, and basa kada kayo ti verse 19. For just as through the disobedience of one man, the many were made sinners, so also through the obedience of one man, the many will be made righteous. Ilocano kunana, takas gapo iti isusukir ti maysa a tao, dagiti adu na ibilang da ama nagbasol.
Kastamet gapo iti panagtulnog ti maysa dagiti ado maibilang danto a nalinteheg. Mataytayaw iti apo. So nga, at dadwa nga tao ditoy, nga nagdakkel iti diferensya na. Nagdiferensya anda. Nagdakkel iti nagdumaanda. Nagdakkel iti comparison ado. Kapsat. Ket may maysa iti may maysa ti nagpadanda, may tao da. Di are man. Mataytayaw iti apo. Ngem dayjay imayanda ken dayjay rason no apay no anya ti naitid da, no anya ti naibunga da. Dayjay kabsa katatamutan kitan tayo. Datayog papadatayo nga tattao. Ngem ti anya met iti rason nga imay ka, anya ti rason nga nadda ka, ken anya ti rason nga no anyan to ti maitid mo, uno anyan to ti dayjay, naitid nga pagsayatan. Kasla dagitoy kabsat. Kulita kay basa verse 19, takas gapo iti susukir ti maysa a tao. O may maysa nga tao. Inya tinapasamak dagiti ado nagbalinda ama nagbasol. O kita tayo man. Kasta met gapo iti panagtulnog ti maysa dagiti ado maibilang danto a nalinteg. Madaydayaw ni Apo Dios. Kas siya sino nga ta dagitoy. Sa sinuta nga ta dagitoy. Nga tattao. So kita tayo man kakabsat. Sa sino nga taga dagitoy nga tattao. Sino dagitoy. Sino nga ta dagiti tao nga ti isusukir na ket nagbalin nga nagmanagbasol ti suami nga tattao. Ket dagiti may isang nga tao nga ti ipanagtulnog na ket naibilang nga dagiti tattao ket na linteg. Sino nga ta panagamuyo kakabsat? Na? Adanjay? Di may isa? Jesus. One. Kakabsat. Gapo ti panagsukir ti may isa nga tao. Amo tayo mo ti pakastoryaan, idi ni Adan kin ni Eva. Kakabsat. Gapo ti panagsukir natin na ibilin ken kuana kadakwada nga kasawa suda kin ni Adan ay Eva nga di kay mangan. Itanyaman ay mabalin nyo. Kung mabalin nyo, ti mangan tanyaman a bunga. Klase ti bunga ditoy Garden of Eden. May salaan ti diyo kanan. Tanumangan kayo kadayjay, matay kayo di bumurong. Dayjay ti naibilin kini Eva. Ket saan yun tuwa kanan dayjay. Ket amuyo tinapasamak, hindi nga rodmat nagpaspasyar mo ten siguro ni Eva akat dayjayan. Nagsarita da kadayjay ulag, gingana nga naalukoy tirik nana, ket nangala, ket sanangan kininikan na ni Adan, ket ni Adan nangan met. Ket dayjayan ket ammo ni Adan nga dayjay tibilin nga saan nga may parbeng nga kanenda. So dito verse 12 ben kitan tayo kabsat tapno mas maawatan tayo. Verse 12, gapuna no kasano ti sisirek iti basol ditoy lubong, gapo iti may sa a tao, iso ni Adan. Kenti papatay gapo iti basol. So nga dimteng met ipapatay gapo iti basol. Nakunaji Romans chapter 6 verse 23, dati supapak dagiti supapak ti basol iso ni patay. Kanyuman kaabsat, so nga dayet naglawag ti panagkunana. Alistok tagsaon kaabsat tapno hantunay nga mabayag. Ngem dawat ti panakaawat kenti panagkats iti tunggal may sa panagsipaw dagiti sao. Mataydayaw ti apo. So ken iti papatay gapo iti basol. Isu nga dumteng iti papatay ti sa sinuman nang nangruna kadatay nga tattao gapo iti basol. Dayjay kakabsat. Isu nga nadumaduman nga panakatay. Nadumaduman nga panangala iti apo iti inpabulod na nga biag. Keso nga dayjay kakabsat. Isu nga haan nga hancho pan panunutin no apay nga kasjay ti panakatay na. No apay nga kasjay ti panagpatinggat ti biag na. Ngem amin dagijay kakabsat gapo iti basol. Oray peno pinaltugan, oray peno nagsakit, oray peno dead on the spot. Kinaginat ay ijay saludares tataket, ma-interview ko man. Adadjayan embasin. Adadjay sudyamon no sun hasumaronon or madama nga may interview. Adadjay siguro nakurang ti informasyon. Ngem dayjay ti kunada. Tamapan kumamot iji Hawaii. Ngem adda kanumat iti sakit na nga nervyos at kaya na high blood nga tan. Ket na collapse in Panday Hospital,
natay sa hospital. So nga dayjay nawanan kakabsat. So nga dayjay na dumaduma. Na dumamat, madisgrasya, kapaltugan, na dumamat, na mai bedridden, na nagpayagan nga nagsaksakit, ket dayjay kakabsat. Na dumapay, ket na dumaduma, nga wagwagas nga panakatay. Dayjay kakabsat. Ngem amin dagijay, gapo iti basol. Amen? Gapo iti basol. So nga aming nga panakatay gapo iti basol. So nga awang pagpabasulan tayo. O rin siya kumati ng paltog kada jay ng patay dahil ginatay, hamula tayo pabasol kanyak. Ngam gapo dayjay ti rason no apay nga natay isu nga natay suna. Ngam gapo iti basol. Amin dagijayan bunga iti basol. Ngam tilagtag tayo government law ket basol ko. Tasyak nga roti ng patay. Dayjay kakabsat. Tapay nga kasi tikunak, sa sino tinang patay kini Abel? Kapsat na ni Cain. Oh. Kapoy ti basol. May ti basol, ngem da Cain kini Abel. So nga dayjay iti bunga ti basol. Isungarod nga kunan ni Apo kadakwada nang nangruna kini Adan, diyo kanen daytoy tanumangan kayo, nya matay kayo adi bumurong. Kataping oron kasi bibiyag tapay. Wen, natay dan ti dayjay panakatay ti na espirituan. No natay ka ti na espirituan, kay nasawan, matay kan tulata nga, matay. Ket uray pa no si bibiyag kat tulata mo ti na espirituan, taapay, kasunod ti panakabiyag ti na espirituan, gapot ti panamatim kina po Jesus, ken panagserbim ken kuana, tao ka pang matlaeng, iso nga, matay kan tulata. Ket awan iti sa sinuman nga saan amatay. Tintulaan saan amatay kakabsat, inton umay na po Jesus, tapno alaan nan ti iglesia na, tapno alaan nan dagiti naisala, dagiti namati ken kuana, sila niya mauawagan nga rapture. Ket no hangka nga natay kadayta nga gundaway ket naisalakan ka kuno sikat ti maysa nga laen na po Jesus nga ngumato kan tulatan kinasawan hamo nga marik na iti hamo na padasan ti pannakatay. Ti pisikal. Dayjay kakabsat. Hamo na padasan ti pannakatay. So dagiti laen ken may sapay nga saan nga natay diti Biblia tayo sa sino ni Enoch. Dayjay. Dapay ni Elijah. Dayjay. Ni Moses handa na sarakan laeng dayjay bangkay na nga idinapanggin ti bantay nga nagsubsublin. So nga ti damo no natay nga talaga or else no impangaton ni Apo Dios. Dayjay kakabsat. So dagijay ti handa na padasan nga natay, nagpangato dalatan. Kaya nyo ba kakabsat? So nga dayjay ti diferensya. Ngam aming nga tao or urayan nan ti pannakatay gapo iti basol. Dayjay kakabsat. Katamanan, amin tayo magayam matay. Yes, pudpud no dayta. It's either believer or unbeliever, matay magayam. Wen, dayta ti filosofya na ken dayta ti kinupudno, amin nga tao matay. Uri sa sinno. Uri namati kin saan nga namati, matay tulata. Kano matay matlaang, dayjay ti kunadan, matay kay mo lagayam, mapepelaan, ngem dayjay ti nagdakelan nga diferensyan. Ti tao nga saan nga naisalakan, uno ti tao nga saan nga namati, kat numatay, pagturungan na. Na? Ya? Impyerno. Dahil ti ko na ti Biblia tayo. Dahil ti nagdiferensyaan kakabsat. Tamatay mo lang kami nga tao. Ngam, dahil pagturungan, iti nagdakkel nga diferensya na. Ti tao nga saan nga namati. Kakabsat ko, laglagi po nyo dito. Ti tao nga saan nga namati, saan nga naibilang kadagiti na isalakan, saan nang inawat na po Jesus kas manubot kin mangisalakan na agturong to impyerno, haan nga langit. Awan, kakabsat. Ulbuden ti Biblia tayo, ulbuden ti Apo, no, aming nga tao, katagturong da amin iti langit. Naglagay po nyo dayjay. Urisak, kayatin tagserbin, apay. Apay ko na yo. Numatayak, nya, numatayak, kat, agturong at tumulay jay, langit. Sumurti namin kakabsat. No dayjay ti filosofya, ken dayjay ti patpatyen tayo, aming nga tao, kat into numatay, namati man kin saan nga namati, so nakatagturong iti langit, hangko kayatin ti ag serbin. Hangko kayatin nga daydayawan ti apon, taapay, uray into numatayat, mapanak tumulad jay. Ganyo man kakabsat.
Dayjay. Hamo langanan, awam mo lang nagdiferensyaanan ti tao. Awam mo langanan dayjay langit ken impyerno. Sa langit nga rod amin iti papanan ti tao ket saan nga kinapudno dayta. Ket tatan ti tsansa tay laeng nga mapan iti langit tata. Di pa nagdesisyon tayo. Awan ti may kadwa nga kundaway. There is no second chance. Ngam ti pamati mo dagiti aduma, jaka mo no pamati yu pala ang kakabsat nga ikarkararagan tayo dagiti minatay tayo tapno mapanda kumadjay langit. Ket no kasdi nga rod kakabsat. Check matayak nga mun una. Okay? Ikarkararagan dak. Han nga rod nga sigurado nga mapana di langit so ikarkararagan dak. Tapno mapana di langit. Simaruno kayo. Aging gana nga maudi di kaubingan. Sino kaubingan titoy? Na? Yan tayo man, di kaubingan, Shalom. Numaudi na Shalom nga matay, sino pa iti mangikararag? Amuna orgi kararag? Amuna orgi kararag itong galmay sa kanya tayo? Awanin na, awan mangikararag kanya yon. So nga kay kuti, umuna nga matay yun, tatot no at adu kayo nga, haan? Dayjay, ngamahan mo nga dayjay iti kinapudno. No sikat ti maudin to nga matay, sinon to pa'y tamong mamangikarkararagking ka nga rod. Awan, iso nga, daytoy ti kinapudno kakabsat, itata, iti gundaway yung agpili, no sa dino ti papanan nyo. Amen? Gapoy ti basol. Gapoy ti basol, imay ti tao, imay iti, ti ipapatay. Gapoy ti basol. Ket ikastamet, ipapatay imay kadagiti su amin na tao. So awan iti pilpilyanan, agsipod tay suda, nagbasol da amin. Wan, dayo ti kinapudno. So nga amin nga tattaon matay, awan ti tao nga saan nga matay. So nga, ket ti pilosopyak met kakabsat, ket dati kumamot ti mabalin nyo nga surutan, tatay nga rod, kung ti tao nga matay gayam amin nga tao. Wan, uray no mataya, pilpilyak, tagserbi kinapo Diyos, pilpilyak, iti mangawat kinapo Diyos, kas manubot kin mangisalakan ko, tauray into numatayak amok nga mapanakijay langit. Amen? Di kunakon kakabsat, no mapanamin nga tao into numatay katagturong iti langit, jak kayaten, ekserbikin na po Diyos. Awan serbi na dagito, nataping ro nagdiferensyaan tayo, mo't kakabsat, awanan. Sika nga kanayon, nga agparparintuman, nga kanayon, nga karkararag kina po Diyos, itad mo amin, tapos daji tao nga saan na mo ngintid amin itibiyag na, di naman insuko itibiyag na, di naman insurrender itibiyag na kina po Diyos, tapos mapanji langit, no, diyak kayatan. Diyak nga talagan kakapsat. Ajay. Ngayon saan nga daji ti issue? Saan nga daji ti issue? Okay? Ngayon tatoy. So, daji ti nagdiferensyaan na laeng. Kaan amin nga mapan, kaan amin nga matay katagturong ijay langit. 13, taidi awan pay tilinteg, tibasol at dan dito'y lubong. Ngem no awan pay tilinteg, tibasol saan may bilang sa lungasing. 14, no pay kasta, nagarit ipapatay na nipod ken Adan, agingga ken Moises. Uray pay kadagiti saan nagbasol. Kas iti kaasping iti sa salungasing ni Adan, isu kayarigan iti umayto. Dayjay kakabsat. So nagapula ti may nga tao, aming nga tao nagbalinin nga piligro iti panagbiag na. Amin. Kauray pa'y kini Moses, hindi kat mapapatay kumapay. Ubing pa'y kat mapapatay kuma. Nga magyaman tayo kinapo Diyos, ta na ilisi. Amen? Ado nga gungguntaway, nga kasjay, ado. Kakabsat. Ngam, amin dagijay, kapo iti basol. Gapo iti may nga tao nga nagsukir. Sa nyuman kaabsat, iti may nga tao, may raman ti suamin. Anya pa iti pangyarigan tayo, ni Hunas. Ni Hunas. Anya tinbilin niya po Diyos kenkwana, mapanijay, Ninibe. Kasla ko makastoy. Ni Brother Bubot, ibaon na mapanita karibkib. Ngam tinapanan na mo, napamajiding ras. Kasi ko kaabsat. Dayjay iti example na umawatan tayo. Sa balingal lugar tinapanan na, ni Hunas, imbaon na nga mapan, ijay Ninibe. Tapno mapan na ikasaba, iti sao na po Diyos. Tapno ibagana nga manipod itangal daw, upat na pulong al daw.
rakraken nanto ti Ninive. Ket ti kasasaad dayjay nga lugar kakabsat, aming nga basol at dayjayen, aming nga bisyo at dayjayen, aming nga pasamak nga dakas at dayjayen. So kay nasawan mabuteng ni Hunas, mabuteng nga matay. Ta murderer at dayjay, hired killer at dayjay. So nga nakabuteng, ket adda ditoy kakabsat ti nabuteng nga papapanan nga lugar. Adda ditoy? Ya? Adda ti kasla nakamamak ko mga papanan. Kano yung example ti lang? Ti history tundo. Na kung nadakat, nusumbrek ka dyan nga sibiyag, rumuar kan nga bangkay. Kung nada, dyan ka muna pudpudno. Tiempo di tayo lukusor, tiempo di ta bra, dagi dyan nga luglugar, kakabsat, nakamamak. Dagi so nga, dagi history, dagi kasla na naamak nga papanan, nga haan ka nga balik, haan ka nga nalalaka nga kasla, agsa-usaw no, paso-paso kuma. Dayjay kakabsat. So adda. Ket kas lakas jay. So mabuteng ni Hunas nga mapan. Imbes nga mapan ni jay ngem nagsukir kini Apo Dios. So naglugan nga rod ti barko, naglugan ti jeep jeep man nga agturong ijay dingras. Saan mo nga naglugan ti jeep ngagturong iti banna. Naglugan mo ngagturong ijay dingras. Ket kabayatan ti panaglaylayag da, na panagbiyabiyahe da, dimteng kinapigsa nga angin, tudo, uno layos, nagdadakkel nga daldaluyon, so ginggana nga, lumned maten dayjay, barko nga nagluganan da. Ket namuyo kakabsat, ipasama ki jay, nung napabasa yung manday nga libro, nagpintas, kakabsat. Ket, dadjilaan nga maturog ni Hunas. Ket ibabada aminen nga, gargarit da, giti natatagsen, tapno lahang lang alumned, ngam kaskas dilata, ngam nakita da nga ni Hunas maturog. Iso nga napanda kinasarita. Kaya dinamag da. No siya sinno isuna. Ta ammo dalatan kaya men no masansan nga mapasamak ti kakasjay, ammo dalatan nga adda nagsukir kini Apo Dios. Basta latta kaya madadumtengen kadayjay nga grupon. Pamilya uno dadto maman lugar adda latan ammudan nga nagsukir kini Apo Dios. Iso nga kinasarita da dinamag da no siya sinno isuna. So dayjayan. Kahit natanakat, dayjayan. Ginamagdan. Imbaga na, kastoy na, nagsukira kina po Diyos. Imbes nga mapanak ijininebe, nga nagluga na dito yung barko nga mapan ijay, Tarsis. Kunanan. So namuandan, nagsukir. So nga, niya tinapasamak, intapwak da, iso na. Ijemberno. So nga gaputi may isa nga basol na iramraman iti, ado. Gaputi may isa nga tao na iramraman iti, ado. So ano kayat yo, isumsumurag itigang, kada fraternity, alahan ko nga dilawunan nung nakaskaskrek kayo, kabsat. Nga di pagsasaod nga one for all for what? Kaya mo ti may ramraman, ti basol ti maysa, nasyak yak kayat. Ngam kas di ngamin kabsat. Iso nga no adda, nasukir, ti unag ti pagtayangan kabsat ko, may ramraman kay amin. So nga no mabalbalin, da kayo amin. Agtulnog kini nya Apo Dios. Kasi lang kakabsat. Gaputi may nga tao, example lang dayjay, so nga daytoy gaputi may nga tao na arami din napasamak nga naibilang aming nga tao ket managbasol. Kasi iti ko na nangarot kakabsat. Ngem iti verse 15, ngem saan akas iti salungasing ti parabot ti sagot ti Dios. Tano gapu iti babak daydi may sa matay da dagiti adu. At addapay at ti parabor ti Dios ken ti sagot gapu iti naimbag anakem daydi may sa atao ni Hesus Kristo wimmadwad kada iti adu ken sawan ati simayaat immadu kana matay tayo ti Apo. So kasumpangir na, gaputi may nga tao, matay aming nga tao, matay da kunana. Gaputi may nga tao, ngayon gapu iti parabor ti Diyos. Gapu iti may nga tao, ngayon iso ni Yesu Kristo, amin nga tao, dagiti tao, ken dagiti duma, kahit simaya at da, imimbag da, kuna malanganan ta, wimmadwad, kuna naman. Immado, simaya at da, imimbag da. Or else, naisalakan da.
Imbes nga matay da, ngem madandanton ti biag nga agnanayon. Wan matay ka man ti pisikal, ngem ti kang runaan ni jay ket dayjay biag nga agnanayon. Amen. Tadakkel nga diferensya ti kinagnanayon eternal agpadpada dang eternal. Ngem tinagbaliwan da eternal life para kadagiti mamati kinapo Jesus, para kadagiti naisalakan eternal death met kadagiti unbeliever or kadagiti nasukir. So dahil tinagdiferensyaan. Padpada dang eternal, kapsat. Dahil tinagdiferensyaan da. 16, ket isagot saan akas iti panagsalungasing ti maysa. Tati pan nakaukom ti maysa, nagpaay apa kadusaan. Ngem ti parabor asagot na igapu kadagiti adu a panagsalungasing amay paay iti pan nakapalinteg. Matay dayaw ti Apo. So nga pinalinteg na ka ni Apo Diyos. Pinalinteg na ka gapu kini Apo Jesus. And that is the aspect of salvation. The three aspect of salvation, so dagitoy, justification. So pinalinteg ka. Second, sanctification, pinagsanto na ka. And third, regeneration. So nga, nabaliwan ka. Reborn or born again. Madaydayaw ti Apo, regeneration. So nga dagiti daan, napalabas dan, nagbalin kan nga barua parswa. Madaydayaw iti Apo. Saan nga barua baak sa balayay. Madaydayaw ti Apo. And so nga, dayjay iti inted nga po Jesus ken ka, dayjay ti rason no apay ngay may na po Jesus, pinalinteg na ka. Amen? Amen. Pagbiyagan nyo, dayjay kakabsat. No inawat nyo na po Jesus, kas manubot kin mangisalakan nyo, pinalinteg na ka. Verse 17, tano ti papatay, nagari gapo iti basol, day di maysa, nang nangrunapay, at ti mawat iti kinawadwad, ti parabor ken ti sagot ti kinalinteg. Agari danto iti biag gapu iti sabali nga iso ni Hesukristo. So nga tinted ni Adan patay nga agnanayon. Ngem tinted na po Jesus biag nga agnanayon. So nga John 3:16 takasalauna iti panagayat ti Dios ti lubong ket inted na ti anak nga bubuktong kaysa sinuman ang mamati ken kuana saan amatay no diket at dabiyag na nga agnanayon. Malay tayo iti Apo. So nga, anya kay kayat tayo, kakabsat. Tao, tayo tao nga maysa, uno tayo tao nga ni Apo Jesus. Malay tayo iti Apo. 18, iti kasta nga rod, gapu iti maysa, asalungasing, nagpaay kadagiti amin at tao, iti pan nakadusa. Kastamet, gapu iti maysa, nga aramid iti kinalinteg, nagpaay kadagiti amin at tao, apan pakapalintigan iti biyag. Oh, matay tayo na po Diyos. So nga tayo tao nga may sa ni Adan, tinpaay na panakadosa. Ngem na po Jesus, kapo ti panakapalintek iti biyag. Matay tayo iti Apo. So dahito yan. Verse 19 tatay. And verse 20 and 21, ket tilinteg simrek pay tapno paadwen na kumati basol. Ngem no immado, ti basol immado. Ti parabor immad adupay iti kastaunay. So kaya nasawan ka po dahil panawon iti linteg. The dispensation of law, paadwan na ti basol ti tao. Taado nga ro din, kapo ti linteg kat nagsalungasing kan ti linteg, makabasol kan. Ngem ti parabor, the dispensation of grace, dahil ta grace, parabor, highly favored, nga awan iti condition na. Ngayon, no dikit di, inpaay nalatan nga awan iti condition na. Free, ngayon paay na. Dahil ti parabor. So nga gapoy iti parabor, madaydayaw iti Apo. Immadupay. So nga uray no kasano, my sin is great. Yan. Your love was greater. Madaydayaw iti Apo. Ti parabor mo, uno tayat mo, dadakkel. Dayjay kakapsat. Iso nga, kasano kadakkel ti basol mo, dadakkel ti parabor wenno ayat iti Dios. Amen. Madaydayaw iti Apo. 21, tapno kas ti panagari ti basol ken patay. Kastamet kuma nga agari ti parabor gapu iti kinalinteg ang may paay iti biag nga agnanayon. Gapu ken Hesukristo nga Apo tayo. Madaydayaw iti Apo. So nga agari man ti patay ti basol ken patay ngem nang nangruna nga agari katatayo ti kinaparabor wenno parabor ti Dios. Kapay nga may paay iti biag nga agnanayon gapu ken ni
Hesus Kristo nga po tayo. Amen? Madaydayaw iti apo, daydi kumatinang nang runa. Haangan nang runa iti basol. Ket pastor, hanggang minton ngagbasol, aman. Makabasol tayong tulata, aging ganang agbibiyag tayo dito nga tao, dito nga lasag, ngem at da remedyo na. Itid tayo, itulok tayo, ket ma-minimize, dagiti pakabasulan tayo, ken may sapay, si dadaan tulatan ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, nga mangpakawan, dagiti basbasol tayo. No, kunana, 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, He is just and faithful to forgive all our sins. Manaydayaw iti Apo. So, daytoy kakabsat ti ababa nga mensahe, dahil nagdiferensyaan ti duwa nga tao nga inted da ditoy. Ngem tinatakkel ko mga agari iti biag tayo ket ni Apo Jesus. Amen? Amen. Madaydayaw iti Apo. Dawat nga ron kabsat nga agkararag tayo. Agyaman kami, Apo, iti dito nga kuntaway. Agyaman kami, iti kinaimbag mo. Agyaman kami, iti pamendisyon mo. Naipalagip, buno na amuan, iti tunggal maysa, nga ti may, nga imuna nga tao, iso ni Adan, ket mabalin nga ti panagsukir na Apo, ti inbunga na, ket panakatay. Gapo iti basol. Ngem nang nangruna o Diyos, nga ti may nga naududi, nga iso ni Apo Ming Jesus, nga ti inted na, biyag nga agnanayon. Nga sa sinuman nga mamati kinagtulnog kenkwana. Dagdayaw kenkwana kinagserbi kenkwana. Mataan to ti biyag nga agnanayon. Agyaman ako Diyos iti kinaimbag mo. Kasi ka Apo Jesus ti agari ti biyag ti tunggal maysa. No kasanuman ti kasasaad dagitoy nga kapsat ti kinatakkel nga ti kunkunada nga pakabasbasulan da. Dakkel to ti ayat ken ti parabor mo Apo. Agyaman ako Diyos ti panang bendisyon mo ti tunggal maysa kada kami. Ket nga rod Apo repeti sumarsarano nga aramid mi, Lord ipaay mo ti talnaken ornos, unity, panagmaymay sa tunggal maysa kada kami, may paay iti celebration mi, into no, dahito nga bulan, o Diyos, ti 10th anniversary. Ket agyaman ako Diyos, ti panang bendisyon mo tunggal maysa. Hukam nga rod Apo ti dayaw, gloria kan panagyaman. Nagitoy Apo ti kararag mi, amay gapoy tinagan na po ming Jesus. Amen, amen, hallelujah. Agmi-meeting tingar biit, kakapsat,